少しお二人にお伺いしたいんですが、ではその他にも特にここを見てほしいというところがあれば、こだわりのシーンなど。For me, it would be to see Adam Dunn singing in the rain in this much water, to be able to splash. It's a love song, and you forget about the rain because you're in love, and this having the rain and the water and having him celebrate that, it's the most special moment in the show for me. やはり私にとってはそのアダムがこれぐらいの水の中で歌い踊り、もう恋に落ちて喜びを踊りで表現するっていうことが何よりも皆さんに見ていただきたいと思っています。For me, obviously the Singing in the Rain song again is probably the most special moment in the show. But there's lots of great numbers. Broadway Melody and Act 2 is a fantastic piece of theatre, and it's a real lovely 10 minutes of pure dance, which you get to see some really fantastic dancing. But you also get great numbers like Moses Supposes, which I always love doing as well. It's just great fun to do, and it's some lovely tap choreography. もちろんタイトルナンバーを見ていただきたいんですけれども、アクト2、2幕目のブロードウェイメロディーという10分間踊りだけの曲もあるんですけれども、それはもう本当に見ものです。ずっと踊り続けるっていうので見ものと、あとモーゼスという曲もとてもやって演じていても楽しいし、それはぜひ見ていただきたいと思います。タップのナンバーがとても多いプロダクションなので、そこも楽しんでいただければと思います。ではお二人にちょっとお話は変わりますが、来日して数日経ちますけれども、何か日本でされたことはありますか？また今後滞在中に何かやってみたいことありましたか？I'm looking forward, once I've opened the show, I'm staying on for a couple of days to go to Kyoto, Yokohama. I want to stay in a traditional Japanese hotel. I want to see as much of the city as I can. ショーがオープンしてからは京都、横浜にも少し回って、できれば日本の旅館に、伝統的な旅館に泊まりたいと思っています。And I'm going to see Chicago. What's the all-female company? Yeah, I'm going to see. 宝塚のシカゴも見に行きます。I'm looking forward to Shabu Shabu. しゃぶしゃぶが楽しみです。Which I haven't had time to have yet, but hopefully very soon. I love the food in Japan, but particularly shabu shabu. 日本の食べ物はもちろん全部好きなんですけども、特にしゃぶしゃぶが大好きで、まだ食べる機会をもらっていないので、それが終わったら食べに行きたいと思います。では最後に公演を楽しみにされている皆様にメッセージを。I hope you all enjoy this production here as much as audiences who've already seen it in London and around Britain. We're terribly honoured to be here to present this show for you. ロンドン、UK でこのプロダクションを見て喜んでいただいたそのお客様と同じぐらい皆さんにも喜んでいただければと思います。本当に日本に来られてこれをこちらで作れることを光栄に思っています。And I'm just thrilled to be here again in this wonderful city, in this fantastic new theatre, bringing a show which I'm so proud to be a part of. And yes, I hope the audiences enjoy it immensely and like getting wet. 大変嬉しく思っております。またこの素晴らしい街に戻ってきて、この本当に素晴らしい劇場で公演ができるということを大変嬉しく思っています。このプロダクションに関われることをとても誇りに思っていますし、皆さんにも喜んでいただければと思います。そして最後に皆さんが濡れることを楽しんでもらえればと思います。ありがとうございます。ご質問とございます。皆さんチャーチさんに質問なんですけれども、アダムさんはすごく多彩な才能を持つアーティストいらっしゃいますけれども、チャーチさんから見たアダムちゃんミュージカル俳優としての一番の魅力って何ですかI'll just leave. One of his great strengths, and it comes from being a dancer, is his stillness and his calm.
many actors feel the need to throw themselves about and demonstrate because he has the ability, when he's dancing, to move. One of his great qualities is stillness combined with intelligence. そのダンサーの経験がやっぱり生かされているのは、多くの役者っていうのは動き回ってしまうんですけれども、そのダンスの中から本当に落ち着いて軸をしっかりと持って動かずにじっとしてそう軸を持っているということがアダムのミュージカル役者としての一番の魅力ではないかと思います。Also, this part is difficult because he's playing a movie star, and you have to be a star. So Adam is lucky. He has this quality already. 本当にこれは映画の大スターの役なので、やっぱりそういうクオリティ、そういうものを持っていないといけないんですけれども、アダムがラッキーなのはそういうものも持っているということで、インテリジェンス、本当に頭の良さも持っていますし、大スターの役は大スターができるということで、とても恵まれていると思います。お二人にお伺いしたいんですが、今までもミュージカル映画の舞台化といろいろありますけれど、これだけ古いものがもう一回新しく蘇るというのはなかなかないと思うんですね。それでやっぱりこの黄金時代のミュージカルでお二人も好きなものを2、3挙げていただいて、あとそれでもう一回これを今の舞台にしたいという作品があるんですよ。Other favorite musicals. It's an extraordinary era, and for us in Britain, it's so important because musical theatre is an American art form, and this and a number of other shows celebrating shows like West Side Story, shows like Carousel. They're different. This is also quite unique because it was a film before it was a stage show. And often it's the other way around, and so this felt quite special. It also feels because I'll let you answer that now. Thank you. とてもやっぱりその年代的に素晴らしい年代で、我々イギリス人にとってこのアメリカのアートっていうのをからも吸収するもの、学ぶものもたくさんありました。でその時にやっぱりユニークな作品でウエストサイドストーリーとかカリセロとかそういうのはもう大好きです。でこの作品がユニークだと思うのは、まず映画から舞台化された、大体が舞台が映画になるということはあるんですけれども、このパターンが珍しいので、それはとてもユニーク。I was also going to say one of the things that I think makes this timeless and made it easy for us to relate to. It's about the silent movies. It's a dying art form, and we've just encountered this in film again. I had a friend who was filming The Hobbit while Avatar was filming, and everybody on Lord of the Ring, on The Hobbit, everybody was waiting to see if 3D cinema was going to work. And when Avatar worked and was a hit, they scrapped filming for The Hobbit, delayed it for a year, millions of dollars, and changed it to 3D because the industry changed overnight because of one film. This is about an industry that changed overnight because of the jazz singer and talking pictures, and so it's very easy to relate to, and a story that has truth and that is going to always be timeless. 本当にこの物語は今でも全く同じようなことが起きていて、それは映画業界でホビットの撮影が行われていた時に同時にアバターをやっていたんですけど、そのみんながアバターがヒットするかどうかっていうのを全員で注目していて、アバターがヒットしてしまったら 3D がこれから映画は全て 3D になるのではないかということで、ホビットを実は1年間も撮影を止めてずっと待っていた。アバターがどうなるかっていうのを待って、でそれで映画業界はやっぱりもう一晩で変わってしまうっていうことが実際に起きているんですけれども、この舞台もやはりそのサイレントから陶器に変わる、一瞬で全部が変わるという時代を描いているものなので、今ととてもマッチすると思います。最後に質問させていただけると思うんですけれども、他に質問ありますでしょうか。大丈夫ですか。では、質問させていただきます。
したいです。